A zahtak huai thuzui u le nau kuamah peuh. Johan a lian 21, a neu 1 pan 45 ciang lungngai khawm ni in ah hong zawn nuam ing. Hih Lai Siangtho mun Johan a lian 21, a neu 1 pan 14na sungah bang thu teng sim i hiam cih leh, Topa Jesu in ah a thumveina nungzuipite kiangah a kilahna thu sim hi hang. Tua sungah a thupiang teng sim hi hang. Hih munah a thumveina kilahna koi tengah hong piang hiam cih leh, Tiberias bual gei-ah hong piang hi. Tua Tiberias bual i cih pen a taktak a Galilee bual mah hi in ah, ahi zongin ah Tiberias khua tawh kinai ciang Tiberias bual kici in, tua pen Capernaum lam, Peter i inn omna lam tawh kinai pian hi. Ahih ciangin ah Topa Jesu in ah sihna pan thawhkik khit ciangin ah nungzuipite Peter tawh, James tawh, John tawh, Nathanael tawh, Thomas tawh, Peter te khua lamah ci ni. Om in ah a om laitakin ah Peter in, "Kei nga beng pai ning," ci in ah a zot ciangin ah lawmte in zong, "Kei ko zong zui nung," ci in ah amau pen zan thapai nga beng uh hi. Khat zong man lo ci hi. Zingsang tung ciangin ah Topa Jesu hong kilang in ah, "Na taklam ah ngen khia un, tua leh na man ding uh hi," a cih ciangin nga tampi tak man in ah, tua khit ciangin ah Topa Jesu in ah zing an a nungzuipite a vakna thu sim hi hi. Hih thute i lungngaih khop ding in ah a thupi penpen hih ngasa tampi a matna uh lungngai khawm ni. Hih Lai Siangtho mun pen Lai Siangtho siamte in ah bangci dan in ah na ngaihsun uh hiam cih leh, hih nungzuipi pawlkhatte pen nidang in ah thu um masate tawh ki-etkak thei hi ci. Nasem a pai, mission pai in zong ki-etkak. Ahi zongin ah amau mission pai pen Topa Jesu om lo ahih manin ah lawhcing lo, gah gah lo hi, bangmah man lo hi. Nga tampi tak man cih ciangin ah mission awng min, thu um mi tampi tak ngah cihna hi in ah. Hih zongin ah hih munah Topa Jesu hong pai ma, hong kilak ma pen mah bangmah man lo ahih manin ah, hih mission pai pen Topa Jesu om kei leh bangmah lawhcing lo hi cih nopna hi ci in ah Lai Siangtho siamte in gen hi. Ahi zongin Topa Jesu hong kila, Topa Jesu in, "Na taklam ah khia un," cih kammal amaute in ah mang uh ahih manin ah lawhcing takpi uh hi. Tua hi ciangin ah tukum bang pen Kawlpi siampi uk sungah mission kum, Pasian nasep kum ci in ah kitangko ahih manin ah, hih i mission kum ah pi tak om ding. Pasian thu kam tawh genna maw, ahih kei leh i sepkhiatna tawh Pasian thu hoihna tangkona maw, tuamtuam, mawngsen tuamtuam tawh i sep, Pasian nasepna khempeuh, tukum a i sep khempeuh, mission sepna khempeuh pen a lawhcing ding i deih leh pen i Topa Jesu kammal mah i mang loh phamawh ding hi. Topa Jesu mah eite tawh i om khop, a om khop leh i mission lawhcing ding hi. Hih nungzuipite Topa Jesu i thugen a man ciang bek a ngasa tampi tak man hi, a mission lawhcing cihna i pai. Tua ei zong pen i sep nop mission te pen tampi tak a om lakah a lawhcin cih leh Topa Jesu kammalte mah mang ding, thu mang ding, amah tawh mah pang khawm ding hi lehang mission pen lawhcing mahmah ding hi. Tua hi ciangin ah hih Pasian nasepna mission khempeuh bang hun bang hun, koi mun koi mun ah i sem phial zongin Pasian kammal le i Topa Jesu pumpi si le sa, tuate mah tawh tonkhawm in hi lehang nga tampi nungzuipite a mat bah bangin ah en zong pen lawhcing takin ah mission kisem thei ding hi. Gah tampi tak gah ding hi cih tuni Lai Siangtho tungtawnin ah a kitheisak nuam phapha i hi hi. Topa Jesu in ah a nungzuite pen thu a hilh khit ciangin ah zing an vak hi. Tua pen i Missa biakpiakna khomun le lenggahzu tawh biakpiakna i bawlna tawh a kibang pian ahi hi. Tua munah a nung vak pen Topa Jesu hi. Zing an a vak pen Topa Jesu hi. Tua ciang Topa Jesu in ah hih Missa biakpiakna sung amah le amah i kha an dingah hong kipiakhia ahi hi. Tua ciangin ah Missa biakpiaknate le Pasian kammal ngai-a amah Pasian kammalte, Pasian kammal tungtawnin ah gamtatna, Pasian thu mannate omkhawm in hih peuh leng pen i mission nasepna khempeuh lawhcing in ah daupai mahmah ding hi cih Lai Siangtho tungtawnin ah tuni a kihanthawn phapha hi hi. A telsiam ni biakpa Pasian mimal kim ciat thupha hong pia ta hen.